Helo, Awen dwi o gwmni Sbarduno. Dwi'n gweithio hefo STEM Gogledd i ddangos i chi sut mae creu arbrofion STEM yn eich catref. Yn y gwers yma, da ni am greu Anemomedr. Mae Anemomedr yn mesur cyflymder gwynt ac mae Meterologydd yn ei ddefnyddio ar gyfer edrych ar y tywydd. Mae'r enw Anemomedr yn dod o y term Groegaidd anemos, a mae hynny'n golygu gwynt. Ar gyfer yr arbrof yma, mi fyddwch angen 2 gwelltyn, naill ai rhoi papur neu plastig, pensel gyda chwalwr ar y pen, 5 cwpan, eto gall ein fod yn rhoi papur neu plastig os gynnwch chi ddim rhoi papur, marcar, siswn, ac hefyd handi cael cyllell neu cyllell Stanley eto. Mi fyddwch hefyd angen pin ar gyfer yr darn olaf. Reit, cam cyntaf ydy, gan ddefnyddio un o'r cwpanna, mae angen marcio allan drwy reid 4 dot tua 1 centimetr i ffwrdd o'r ymyl, a maen nhw gyd angen fod o gwmpas yr un pellter o'i gilydd. Felly un y fan ha, un y fan yma, un rhwng yr ddau, ac eto ochr arall, un rhwng yr ddau dot yna. Felly, gan ddefnyddio cyllell neu pwnsher singl ydy'r un gorau, ond yn amlwg di pawb ddim efo hynna yn ei catref, yn ofalus mae angen wneud twll yn lle da chi wedi marcio ar y cwpan. A dyna ni. Felly, efo'r siswn, sicrhau bod yr tylla digon mawr. Reit, unwaith da chi wedi rhoi 4 twll yn yr cwpan, beth sy'n angen ei wedyn ydy bwydo'r gwelltyn cyntaf trwy'r twll ac allan y pen arall. Nesaf, yr un peth. Ac eilla, os ydych chi'n defnyddio rhai papur, mi fydd rhaid plygio chydig bach yn y canol. A dyna ni. Be sy'n angen wneud efo'r rhain ydy marcio allan eto lle ydych chi'n mynd i fod yn torri. Felly tua hanner ffordd i lawr y cwpan, mae angen rhoi 2 smot a mae angen iddyn nhw fod tua 2 centimetr oddi ar ei gilydd. A mae fi angen wneud hyn ar gyfer bob un cwpan da chi wedi marcio allan. Eto, mae angen rhoi twll yn lle da chi wedi marcio allan. Cam nesaf, ar ôl i chi rhoi yr tylla yn y cwpanna, mae angen bwydo y gwelltyn trwy y tylla i fewn gynta ac wedyn allan. Wedyn yr ail gwpan, mae angen sicrhau fod y cwpanna yn mynd yr un cyfeiriad, neu mi fydden nhw ddim yn dal y gwynt cystal. Felly, wneud siŵr bod nhw yn gwynebu yr un ffordd o'i gilydd. Reit, yr cam olaf, mae angen troi y cwpan canol, sy'n y canol ar ben i lawr, a eto marcio allan lle ydych chi'n mynd i roed yr twll. Ac eto, mynd ychydig bach fwy. Wedyn, hefo'ch pensel, mae'r rhaid i chi fod efo chwalwr ar y pen a bwydo y pensel trwad ochr
yr chwalwr cyntaf ac bwydo trwedd at y gwelltyn. Felly cam nesaf ydy da chi yn mynd i bwydo'r pin trwy yr gwelltyn ac i fewn i'r chwalwr. Gyda'r pin, yr hiram byd, goram byd, gan os ydi o yn rhy fach, mi fyddwch chi methu bwydo fo trwy'r 3 peth. Felly, unwaith da chi wedi cyrraedd yr chwalwr, mae angen rhoi y pin mor bell eitho i fewn i'r chwalwr ac byddwch yn ofalus efo'ch dwylo. Felly gewch chi drio allan gyntaf, so mae eisiau chwythu. Felly mae o'n gweithio, ond dydwch os dyn chi ddim yn troi cystal, mae'n bwysig eich bod chi yn lleihau y ffrithiant sydd yno. Y ffordd o wneud hynny ydy, mae angen sicrhau bod y twll, lle mae'r pensel yn pasio drwodd, bod yna ddigon o le yna, a bod o ddim wedi cael ei wasgu trwodd, fel bod yna ddim ffrithiant rhwng y pensel a'r cwpan. A hefyd, y pin, os da chi'n gweld bod o ddim yn troi cystal, eich rhyddhau y pin chydig bach, fel bod o ddim wedi cael ei gau mor dyn. A dyna ni, Anemomedr. A dyna ni, ein Anemomedr. Be am i chi fynd ati ac adeiladu un eich hunan, ac yna mynd allan i weld os mae'n gweithio ar ddiwrnod gwyntog. Diolch i chi am wylio, a gwel chi eto.